oime county ya Nyamira ase rituko ria kane asogoswa ase grade gia 10 nigo mubaro omoko ogenderete kwenekiwa ase chisukuru nigo abateneri be chisukuru baburirie abaibori kwira aborokiwa ase esukuru eria barangeri bwo musekio ito Stephen Nyariki Mbunde agenderete argania roboti rukuru ase county ya Nyamira. Ase rituko ya kane chisukuru ao nigo chitaraikirania omubaro omoikiranu wa grade 10 ase boigo chisukuru ao chiabere goika bono chikorikia omubaro omoke bwa aborokiwa bagosoa grade 10 ase skuru ya mura ya Kebirigo Boys eyuerense ya C1 yogotoka ase wodi ya Bunyamatuta ebunge ya West Mogrango ime ya Nyamira nigo gwetera omwarimu omonene Clement Nyangacha aerero bokongu bwabera roro ase grade 10 ase abaibori bataranyo boikiranu ebisabu erioko bareta aborokiwa baba ase skuru korenga n'omubaro betu ne serikali skuru bare 363 ne namba yetu natua kagere tumwako natua kanyara wana ni 550 ekero kurusanya na wako na mtotere pia wana kange 120 gatunyara wikastu akagete wana wote namba yetu kendereka turawa obe akorra na government ni yaba ete motuka tano igakurumande mpaka Friday mwambia abana bambache bache school batie muchanga twaro munene gase admissions ya grade 10 na mwana ye transfer nguru kwa Clement Nyangacha chief principal Kebirigo Boys High School biamono muraria ndatebenga litangani kirangira ria sana biamono signature matokeo twanyora yo mwaka urio era ndaite by brief ya matokeo makia abana bakorete tubata abana 377 igo mini ito yare 8.313 Gorende nokiginda nagani batebi ndoto ate program ke 8.8 8.3 aye ase skuru ya secondary ya Bosiango eyo gotoka iwodi ya Bogichore bunge ya West Mogrango boigo igo ibwate mochando yo asaborokiwa babeire bataraikirana boikiranu asumubaro moke inse ya borokiwe emya wikabono baikira ase skuru eyo gento kerense yekerengo kiria betu ne serikali ase abana ba grade 10 ndoga saine ko receive abana be kabono ega muna to kwana bono ega abana ba chirange 25 baracha bonsi batimba ga saine ko report we are expecting an increase in number kuikira mambi lakini ase grade 10 ndoche okoswa abana bakabaswa kolinze sana okorana uchumi neminete abantu abana uchumi ya Kenya lakini abaibuli tikabareta abana erinde banyara ko babagosoma ase skuru ya Nyakiore secondary yegotoka ase wodi ya Bunyamatuta nigo baigo babwate omochando yo bwo mubaro moke Individual Somusa chief principal Nyakiore secondary school grade 10 the government gave us 297 students. And so far, the report is staggering. Mekuja pole tangu Monday, but as by today, I can confidently say that we have around 150 students. Ase wodi yekerenyo bunge ya North Mogrango ase skuru ya Care Mixed nigo boigo ebicha ere yueyo kero aborokiwa bataraikirana boikirano ase grade 10 ase bono basabira abaibori kwangoya erioko bareta aborokiwa bachake gosoma omoroberio yo senior school asa admission ya grade 10 no twanyorizo muchanda moke ase minjo abana bakaribuja ngora igogo na ratimanyiti na isababu niri lakini nabokorora the isaro tanam ase school yiga tua abana se system gobari 81 lakini our report currently they are 20. We have 11 boys and 9 girls.
but they report daily, although the number is very low. Like today, we only received 1. So that is the position as for today. Stephen Nyarikemonde, Soko TV, County ya Nyamira.